ta taringot tu jupta udangi. Oh. Jadi kita mulai mabate ala naung jep pigon. Jam 10 deh. Oke. 10 pas. Pas lewat 5 menit. Ya. Toh mau lihat mata pasahat tu hatta. Yari nalap bokon di tanggal 10 senar deh. 10 sada. 10 saat. 10 sada. 10 sada. September 2022 di Jupta apala di Boronginon hormati kami na perjulu penasehat nami nasihat samosir opung ni Keko nasihat Palateng kayak palateng. di Kituata Sahaladatu do sekretaris do wakil ketua sudah hita Bapak Priska opung ni si isi itu opung ni si do rakaro ni motor de peba warna la sarong de Yang itu udah pindah. Ima dah. Jadi asata mulai jupta AHP nagabi hasil ni jupta di Boronginon adong masih bare itu honotta tu minggu na nengro. Jup tanggal 10 sada ngadong talaksanahon. Nah lewat pai mau dohita kabar sian stuakta Jakarta Bapak ni si Jeremy. Taringot tu paran puta sauliling do mardipos wa tanggapan nasida nama ropopui. Alai ala mungkin sesuatu hal manang nasibuk stuakta manang na arisan. Saya akan nadinggam mahalangan nasida dan bui do marjuma palai tikyun. Jadi pasama perjulu tu kituat kalau pasahaton uhuasi dohot hataurat coras di penguat saladatu betima. Latema di moderator. Perjulu pinasah ma hahorason salam horas siam medan tuita saluhuna peparan puta saladatu di dia pehita maringanan. Ya, Sabang sampai Merauke. Oras. Satu beribatau, do beribalaut, saat nang di luar negeri. Ya marut rote pulau Sian miangas satu pulau rote, sian Sabang sampai Merauke, dohot na along di luar negeri. Ay ngadong peparan putatong di luar negeri di Jerman, do di Inggris pinegi along do na di Amerika. Oke. Jadi Dr. Mahita Sedaro hatta dinalao pasauton sakap ni rohatta ima nama bapes tabulun orja di tugu nak tapatupa dio putta sadadatu dohot poparanna. Jadi anggi ma dipergugui tu hak kita lau pasautonon lumubi ma barhite napapungon dana hita na produksi. Anggi ma nakpe agak lebat proses na anggi ma di pas-pas tuha sa luhu na kausaha nakpe usaha na mekmet nabu tapatupa sono ma berupa jum nakpe nangapala nangit songon namane teknik ma anggi ma lam mangalatap jada ditikina marperwehu nakka nauli nadinggan marperwehu natonggi nabui tanikmati bersama nabui tahalasson bersama ditikina 2027 Desember. Jadi di proseson waeng nakpe lohonot tertatih-tatih alai kontong mahita optimis percaya diri na urupan itu hatta kita di nalau manguda akan amet meti asa gabe perbuin nadenggan. Jadi molo di rencana di hitan waeng ba odope dalam hal
merampungkan kesepakatan taring waktu skema pembiayaan ni Pulau Bulu ni. Ba ada merdumu tu rapot na minggu na salpu na pai motor pe tersongo dia padapok ni akadong atta tersongo ni ma anggia ma anorodo pe abang Pak Jeremy asabunya terbigi tersongo dia ma hata na oktapai ma siang minggu na salpu sabunya tetanggapi oni mo jong nala songo sawotik song kata pembukaan ni kuma pinasa mau itu moderator Melati ma dikituat tanok pasahaton songon buah-buah huasi di Jukta pada dikion marlanjuk mahita tu penasehat tamajo hala abang persamo siropuni sikeiko sa adong kipas aton ka saran-saran do takka pendapat-pendapat ni pasama tu pukeko. Lihat ma dihita di mobil yang kini Pak moderator. Jadi mengenai HP molo hita nama rapoton songon efek domino no sian rapat pertama, rapat kedua, rapat selanjutnya. Pas deh songon ada kondisi kedua, nah di hari minggu na salpu memang kata-hatai molo strategi untuk pengumpulan dana ala memang ido fokus nuain. Tahun depan artinya lama jomang na sa tahun naik nama teh 10 bulan naik. Jadi mau songonawan dok kon Holland na tapi kiri sonari bohara cara asa boinian terkumpul dana songo dia naung na tahatai manang naung direncanakan untuk pesta nanangro. Jadi huberek sono ni mana si pata memang bahano honokku. Alai pos doroha. Ay yang guna marjumok ku bereng. Halo. Yup. Hola kita dah hubereng. Alai pengal kita kan di tahap pertama mah horok masalah pembangunan fisik. Tong lo holak kita kan ini doang. Halo. Tong lo holak kita merapot tahap pertama. Artinya kan tong lo jadi. Ada orang memang kekhawatiran di kita terlebih di panitia. Semua dia naik, semua nono HP rencana kami sekian ratus juta. Sonari terkumpul holan nasa ondo pe boharo. Ido hol soni panitia. Terlebih. Sudah mahitan yang kalau songo ni. Anggo songo nau berpikir atau le marhe tu paru postoroha. Ala memang rencana kanan gedut Tuhan ipe. Oh kabulhono na dono nakahan ta parsita demi persatuan dan kesatuan ita paparan puta ngata baik songo ni mana ta coba majo tapai mala na memang songo na horbit na minggu na salpu na diusulhon ni oppo abang oppo ahar yang korni Jakarta Gabrilla Boro orang kan penglutin tetap sudah dari situ sudah bisi dia sokoni molo parup non isi so nomor khusur joho apara so na sudah bigi katam
Adong gangguan mungkin signal ba sa Samosir. Sona di Sa Tanoponggol itu Ah. orang. Sambil mahok kita tu opong ni keko mungkin ala ni signal. Tu Bapak Priska majo opong ni si Tarpaima. Nangop nus pai mabi korra. Kok beda. Nicholas nina. Nicholas, opong ni si Nicholas majo ba. Jadi mulia tema di kita, terlalu mau bedi yang gini Bapak Komadani. Aka pedo, aka pedo. Bibi toy ma. Rawan. Dia na dinggan toy ma. Jadi so naro ni yang kita naking ketua ta ngana dinggan ni. Jadi so konsep na mingguna na lewat. Yang binegero itu kena di parapat. Jadi paru popu mata lain. Ngana dinggan ya lah ya larang bu do peta putus sonari dan arong do pedison ahang kita siano pusauli ning do merdip pos. Banak peta tarari sonari rupani ba napa di pos sama muse mudah-mudahan matu minggu naro boy halaki. Dia mulu siak kami no boy ma songnalo pribadi no boy ma komunikasi tong iba pa buah hot siar horong nami tu bapak udah niba na di Pakabaru. Jadi asal jonok tu Harinya kuro apa? Halo. Halo. Yup. Halo, Horas. Horas. Halo. Horas. Horas. Halo. Nama hati orang musik. Signal na ini. Nama aku orang musik. Gugu alugin na dia Tanoponggol. Itu. Jadi semua ini nama yang dia. Jadi baikon kerja keras nama kita lana waktu tapi tak beli 5 bulan naik nama. Jadi mulai bulan Sedora apa pos marwata. Mulai setoronnya karongani rai. Oke, gudang maka. Halo. Waka. Yup. Oke, lanjut. Opo Keiko Samosir lanjut. Jaringan bah. Olo, ido ko kami nakiat jaringan di mungkin terganggu ni kami. Jadi ocok Tanoponggol di. Lanjut ma bang, lanjut. Halo. Ya lanjut. Horas. Horas. Oke. Jadi natahatain na minggu na salpo, alternatif mai, salah satu strategi mai, na naik si tempo tak setuju mau audisi. Jadi tapai memang joro siapa bang si Jeremy, songo dia selanjutnya, angko songo nama dokon, ngate padi songo natahatain na salpo, asarong dihita memang unang lupa hita di Hamaraton Hamaranggi. Namar nong atui. Orang-orang sisa lah orang kemudian. Muhammad orang kita terlalu panitia ikon maloro kita badimun persatuan kesatuan non. Hobar tu situasi, hobar tu kondisi ni kita nong akan mardongan tubuh. Itu pos marohatmu. Doang kudu tu panitia songone. Pos marohamu molo nang tatarget to ni mana tarencanaun tahun depan jadi deh. Berengot tama mulai Januari tahun depan. Gajang mau murtah pasti tak selalu nak. Bulan Januari tabering ma perkembangan nyon. So dia ibigamu do kan? Ibigamu ya. Tabering Januari perkembangan. Itu mah. Bulan Januari tahun depan tabering ma perkembangan sama dia. Alai iko bayok kulo pasin roh hatu panitia. Bulan 12 ini harus jadi. Pas marohamuna. Ina masih boy na boy hurok kebah. Ala mga hape. Urok kembali rumah alang oleh situasi rumah sulit do perekonomian non.
alai mau tapi kiri kan sebetulnya tidak terlalu barak bebanu sebetulnya mulai liar rohana. Anong dah bereng naik sonon. Kadang atau menunggu atau naik tahun depan may hirasong ni huwereng. Jadi tabay majo limit waktu mana tahunon oke lah seperti itu songon nasomal motor Namagum sih. Oke, musia te lanjut signal mungkin terganggu tong bah. Terganggu. Jadi lanjut apa? Oke. Metode na perjulo tetap terlaksanakan. Artinya songonon. Nunga tahatay minggu na salpu asamar opo mana oke. Alay lang salay tetak dotong songoni hita madi akka keluarga tabi. So ini mo rasaon. Hita madi akka keluarga tabi. Tu akka tinuduhot tu akka hahanggita na terdekat tu hita tu akka ibotot tu akka na boruta tong may hita mamanosoy. Tak berlangsung gimana songo metode na perjului pay maro akka songo dia na penjelasan dia bang si Jeremy tu hita asa jetucut cara na songon na tatay na minggu na salpi alay ikoleono propos ni roha tu panitia tabering malimit waktu bulan Januari keton depa gajang mau murta molo on rencana tahun masih sedatang yang masih pangirio mai Tuhani. Jadi bulan Desember tahun depan. Terus ini menemui hurasan wain molo pada pok sia nau unak terlalu khawatir hita di si. Habis imu saya songono do honokku. Ayang go dihapata ka kas songoni. Arong dulu na memet arong dulu na balga. Manang arong dulu na sedang. Kocong ini do tong. Tuturo memang ulau na balga imana taparsita. Ada doi adat. Ada do na sedang ada na memet adat. Ketika no kemampuan ni hepekta na terkumpul di mana ada name do penabui tapatupa laksanakan. Ima alai hita tetap komit tahun depan harus jadi bulan Desember. Ima molo songo saras yanau. Jadi nak terlalu khawatir kita. Saya pikir kan molo hubereng. Na marjumok kita na marapoton. Kolak kita rotok ni. Nangan tabba. Itu kan? Nangan tabba. Alay hubereng tahap pertama kolak kita rujum. Tong lo jadi. Jadi dari mana? Ini. Jadi tahap kedua memang untuk pesta. Aku memang yakin ini jadi. Cuman hita molo ulan name penaboy tapatu pahaduan oke. Tame metos songo dia mana boy mano tarantana koning. Ay gurang ni udangan do balgani pesta. Ay songo ni dotong mana. Mamula name naboy tapatu patana na sidang. Molo na taparyahon no main. Sesuai do na tarantanahon ni maneng manian balga imana. Dang to labi oke. On haro mabesar semangat itu panitia na hurok konon pos marohata tabering man mulai bulan Januari so dia perkembangan nih pengumpulan dana di hita molo kira senari ngamar 3 juta teh Per 2 juta. Ngamar 2 juta oke itu kan molo alana kan molo tabering mah na pokok numay holani dotong korba dua teh horba bang tarencana utik ini Tidak 2 horba 2 hali 25 juta 50 juta ini kan boha mulai terkumpul 100 juta ngabarani hita mulai mandok ngabarani tidak perlu harus 200 juta
Itu toh 100 juta sudah cukup. Ale pak kata di internal tamar noen. Nata pariahi mani kon buile lebih meriah. Itu alai molotong ina make mampuan ulan me do holan sada horboro naking 2 horbo. Molo sada horbo silakan aja. Urasan wang dang napa apa julu di bangko yang go holak korbo ke sekitar 50 juta rumang dokter tu pemungi tahorwa. Terima pendapok sianau. Jadi tong mak sambil pai mau songo dia pendapok ni aka donga tubuta nasian si tonggi-tonggi do nasian talpe tapai mamajo. Tetap mau talaksanahon. Songo dia usaha terapar julu. Jum tidak berlangsung. Totul tatorus dari mana? Molo mate jum, molo stok do jum, songo naman dokon. Itu indikasi. Ai juppe sorong besone ai merapo sona yapin. Songo ni dok kajolmon. Dakya merapo talai komentar gudang. Dakya dok merapo talai komentar gudang biasa di. Mata perrohau di kepungot-pungot tau nak diari sampai songo ni do. Jangankan diari sa digari je besongo ni do tong. Jadi pemerintah besongo ni do tong. Lah di dia. Jadi nok pola khawatir panitia kita taluhuna tentangi pos marohatta. Ngatabain usaha tatorus semon. Songo dia carata untuk pengumpulan dana. Ima saotik siya ang dia moderator. Masalah tora kemolak kam beton rapoton sebagai moderator. Songo na mangulo rasa. Jadi melotong-tong hita face to face na boy sonari. Oke lah, tatorus semma. Alana hita nga berhasil do. Nga berhasil hita. Berhasil Neymar. Fisik sudah terbukti dia. Soal masalah pesta selalu kedua nama ini. Tadi mana hawang gak usah di pungaton. Jadi suatu lemah hita. Terus jum-jumon. Rapoto tatorus ni mana. Pos marohata di pargugo itu hak kita. Perbisui hita. Dijujuya rohannya kah hita seluhukna lah manupahyon. Wakarin ng ro. Imana boy si Roro ko ang ya. Pasak mam si moderator mo late. Molare ma di abang niba opuni keiko siya samo sir so para siya. Tarik kira lining point na tetap kita optimis. Optimis dohot catatan jum komunikasi tetap kita bangun setiap minggu. Toho ni ala abangi molo sanga putus komunikasi jum gudang menonak hata-hata nagawi manyalaho nakka kita pengurus. Jadi songon natadok nga kebersamaan 2 hala, 3 hala, 4 hala jum tetap kita laksanakan untuk makatai taringon tu permasalahan. Ni manang na rencana-rencana ni Orjata. Nakingan ngahira di bain opung ni si Nicholas lakingan Bapak Priska songon pendapok. Nah, beta arong do pita bahan Bapak Priska opung Nicholas ngahira di si polana. Angan yon. Ba, kores bu. Son nakiring do tong. Sarupa do son nadok yang gini ba persamosir. Baik sabar meja itu pai mahon paparan yo puta mardipos do saulili. Jadi molo konsep na miguna lewat ngamasa dede gani. Aropopu. Ya molo sakami no rupani ba ni usaha hope me kubungnya ka na hopartu na jonok tui bani ngomaka kasong bapa udani baru pani. Ba au itu sih no marahai. Internal nami matongan noni. So ni mata bai nasa Ya. Udingga komunikasi musia ka namar ada ba. Mulai baru naik tu persi tonggi kadang ibe. Halo. Molo kita sama na karena marhamarangin no da ba ngabui be ba istilahnya song nama maksa pe ngabui kan idono ain. Una ngabla maile hita paparan yo puta ngabui do hono songoni. Ya pos marfat tadi sih, ngasong nadok ni persamosir nak kining ba panitia ba
Una pula bimbak kamu semangat mah terus. Jadi deh. Ya song pilih di mana do pilih kubula saran non ngatari de non parhepeng tadi sih. Tersoni mangga moderator. Wala te matu opung ni si Nicholas manang bapak ni si Priska nasian jala bije sa Medan. Nang mangalian songo semangat kalau tu laut ta horja di bulan Desember 2020. Dorak suatu sekretaris tu wakil ketua majo bapak ni si Plim. Bapak majo pendapatmu ya. Sian wakil ketua. Mau lihat mari kita apala luhut na. Jadi sautik naik tabahono krupa ni manang na tong mengulang akka pendapat ni dongan akka hang duli saluhut na. Ay solan akang luison ni. Sonawang gini ba. Jadi tersongoni deh tong memang songon edok nyakang opuke ko baboy ma mang nabagi combine perubanin waing akka metodion na dihatay akka jumlah minggu nasal pu perubani ala kebetulan dang doho tiba tong may rupani mempertajam skema pengumpulan dana jadi olan siani berubani ondo sada ipolana AHP na terjadi waing tetak do panitia baikon jalan do dan mungkin be mundur behita jadi ko jalan do jalan kon marpos ni roha do hita walaupun senok ni ketua nak ketua tertati-tati jadi holan nambah desdasi do hita ala na bolo senok ni kang opuke ko ngatar songoni karakter dan na bagi itu negatif na hita alai pada una songoni do dak pola do rumah itu rabot alai komentarnya donong kurang jadi si pata komentarnya donong tajam jadi ala memang kebetulan nang ngapalah harus dia tu si betong wae mangetar buka tersongoni do jadi ko siap do hita menerimon jadi ka pedas-dasiun nama sak kita jadi molo tasukum majon wae rupani ason paksa di son molo ta paksa berupani di hata molo so liap pi datung na bagi adong na bagi dohonon na bagi saksina nang adongi jela molo tasukum na sida opung muna di wolo ningon batong dopung nai jadi molo tuk pin waeng bagi holan na manor tordohot imajon waeng bagi songon na hidup bigion tang adong di liamang na bekotor lo ulo ponotay jadi pedas-dasiun na batong molo sakitan waeng ba ang giya ma so kita panitia badang arong behata mundur so nyak kang apuke ko badai de ma aw pakirimot duda nobal gasudi holong luat kang nobal gate Hola. jadi molo so natong maeng babak kirimon tababal gamajon pakirimon basang giat di batiur-tiur tuhatta pacarian nya kasudi paparan nya puta itu na duwe batiur pacarian di ler rohana molo tuk peso ler rohana daftar dok kita mung dia daftar paksa hitai molo tuk pe boy sono dak priskan waing tapaksa ba hola dihata ma joy alenggo na bagi sanksi dang arongi ba molo pasan no di hari nai rona si de manotor las rohatta ba hola na tornei na boy di baen itu molo so pendapat tuda dang arong na bagi tarahan jadi songon na taruh urbanin waing basang giya ma di penajaman ni skemon bagi para popu bat homa tutui lebih dekat nuaing alanan nuaing apa lapas nuaing akka hitan yan nang nama milah hita sudah itu hita paparan pusala datu walai batong mai tutoru lam jonok dotong jadi molo nunga akka sian hita keluarga be makatai basang giya ma boy ditangyon akka hang doli niba do takka anginiba terlumo bijak kaburu sahat nama saya pakai tak katubere basang giat bu terlaksana tok tu tanggal do bulan na ta semakati di bulan Desember Mago ba? mago roka mago Tingkat do ya, tingkat do. ima jotong nuaing jadi molo taberang nu nang tok pengumpulan danon ba molo bagi talian do saya temaliak kudo hatta tu si ba bagi orang lo pesimis naro ala so nek kang opuke ko be kon optimis do ita dah dang mungkin be mundur be jalan mungkin be anggo so akka keadaan na harun main warna na luar biasa be bagi
undurot namang napamajot ta tanggal. Ngaita pilih tanggal ladenggan, 2 bulan ladenggan. Jadi senggiak ma dibatir tuhat tapat carian di sudi paparan ni puta saladatu jala dilian rohana bi imam baru sakira si aniba maju terutama main. Mau lihat Melatih mah di wakil ketua disituai Bapak Nisi Evelyn Kasiam Medan. Nah, mengalayan ka saran Tuhita harus tetap optimis. Optimis, sesuatu yang dimulai itu pasti ada hasilnya. Daripada kita vakum, diam, udah pasti tidak ada bergerak. Hukum ni akan namalo taringot tu akan motivator. Berarti dimulai. Adok supaya mota. Dung dimulai. 1000 kali kita gagal, pasti sehali kita berhasil. 1001 kali pasti nomor sada terakhir berhasil kita. Ido mede terus kita terdasdasi lau mabaicum minimal siap kita tuaka dongata hang kita do taka di pertubu maropopo pasti kalian aka hasil-hasil ni juptaon lao manabai kasni opus halada tu horjata. Jadi ulala tu sekretaris nama mah sekalian aka dia mah akan perlu si patu kota alana sekretaris songo motor ni punguatan do. Ola 5 sekretaris ketua ba 5 masudi. Alai molo sekretaris ketua adalah bersemangat ba anggota PSUD do takka komisaris bersemangat nama sudi. Jadi unang sangadong dihita padilian alani akka situasi na minim akka anggota talau manubang. Tetap optimis songon nedok ni parsamosir bulan Januari ninna. Sayanggi ma tutu songon nedok na sida bulan Januari. Mulai Januari kita ikon kabay ma lari sadia na memolo di kendaraan, lari cepat nama kita. Jadi ikon aneh nama on tiap bulan. Asa boy dapat anu tu Desember, aneh. Bulan no sadia pemasukan. Koni nama meneta mulai Januari. Harus dapat sedia sebulan. Mulai Januari. Tak aneh. Molo so dapat, tadas dasi maka dongata. Ai mara songon nahu jauh inti ini kasih kita ini pasama tuh sekretaris. Jadi melihat materi kita seluruhnya, apalagi bagas bergenut tutu tabai dojum, songon nalau makatai, songon dia situasi perkembangan nanang siulah honot tu haduan. Memang malu songon iba sendiri. Pos neroha do udah ulah honot tahun walaupun ya ni dok ma agak pelan-pelan. Nah pasti songon nedok nyak kadongani oleh bahasa diri ba jolo tabereng majo songon dia do tutu nagabi songon hasil nanang tasepakati ataupun cara nalau tabay songop pengumpulan dana. Tapi gimana jo kabar non manang na mungkin ya mungkin pornginod dang boy Pak Jeremy mungkin minggu depan merak. Jadi jalo tapi gimana jo baru anon hasilnya. Jadi saya ada keputusan untuk nalau pengumpulan dana. Jadi memang na pasti mulai sendiri posdor aku. Ya songon nedok nyopuke iko naking ba ada do nageleng ada do nasidang songoni ada do nabalga bahasa yang dia mak dalam hal ini boy taulahon gabe songon harapan ni umat boy songon dia nata cita-citahon
Jadi rasa apa dak pula gudang nabu pasat na pasti di bagas tiket tong do boku. Sampai dia do gudang ni saldo rekening ni puta 1 sadarion. Jadi mologo saldona 1 sadarion 8.217.580 rupiah. 8.217.580 mak. Nang adong saldo ni rekening ni puta 1 sadarion. Kurasa tarido nabu pasak ba amang moderator melatih mau pula matu moderator. Oh, melatih mak ngadi patorang sekretaris ta taring untuk ka jumlah ni efekta. Songon nata dokoni kingan sude rap sude do hita lau pambangkit to di pungoton. Alai di kedua do sekretaris ta songon motor ni pungot tahun iko marbege ni roha jala iko bersemangat tinggi di pungot tahun. Jadi melatih di sekretaris nok babahon jala mungkin arong dope si pasaha tota langsung mata tanggapi masing-masing ahan ata pasaha badi tanggapi dak pola bera ngahira rici ta mendok kata asa anggiat adong akka hasil-hasil si pabonot tadi jum nanaing ro bani pasaha matu hita selanjutnya sonima. Tak pola bera moderator ai bangari si taman dok kata seluna ba. No perlu memang kesepakatan taido tersongo dia ma arahna. Bodo ngabuta sepakati usul ni para Jakarta na mingguna salpu. Yuzo asa aparjulun yang arong kesepakatan ni. Asa terbui arong arah na buta buat tertabui ta sosialisasi tu sadu na parna puta. Urala tu minggu depan na marapai tota. Dan abang Pak Jeremy. Nah, dungadongi baru tertabui matok tabai strategian non. Urala tasongoni nama jora rapot tadi bagasa borginon. Oke. Oh, jadi nungahira sipul di aka perpungota di jukta di bagasa sabornginon malate ma omaranon supaya mota tu minggu nanoron nang jukta di hari minggu nanengro. Jadi songo manipuli aka perpungota ni pasama tu situ martangyang asa taujungi perpungota bawa pilih. Ano maka? Olo, Akang persa. Baik. Baik mang ya. Tahu jungi mak. Nah, Barang ya. martanya kita. Mulai Tuhan di pasah rohanami na pungot tu rupamu. Ala toktong do diukur rohanami Tuhan. Asi do tolong murid tong nama ngiring kami mengurut hosanami saat tu bornginon. Terbaik kami do merahi bason. Nunga tari barbui hami Tuhan. Tari perpakatayon melalui jum ima di peparan ni pungnami pusara datu ima Tuhan na makatai akan na perlu tu rencana nauli na sifat pohon nami di tahun 2020 no Tuhan sudio no Tuhan jadat siapa tahun nami ulau kami Tuhan na sumaralo tu lo moni roham tutu Tuhan di hajol maun nami dihadiriun nami ya Tuhan lomos dohami diakka nama katai dohot diakka nama rencanahon diakka anggaran nabal gasongono no Tuhan alai nama purus tu asidot tolong mulu hami ya Tuhan lehum badi hami sudi puparan ni opung nami ya Tuhan opus haladatu pacarian natama do roha nara Tuhan asang giat boy padi mudi kami sudi yakka rencana
na naik silo honon nami tuari na mardapot. So ni diba Tuhan, na so siapa mutuan nami batu ngadongo Tuhan, di peparan niya pung nami opu saladatu na orak sehat di pertiktianon, hubok kami na sida tu jolomo Tuhan, asa tong perguguyomu di sudia ka usaha, dohot ubat na pinangan na sida, paluas na sida Tuhan marlas ni roha, tujulon narion, ima marhite-hite yang malum ni sahid o Tuhan, di akka ari na mardapot. So ono di Tuhan, di sudi peparan ni opu nami opu saladatu di akka dana Tuhan, sibur-sibur magurang di akka na marsikola, lehon habis taran, habis uon na siya koi, di akka na karejo Tuhan, lehon semangat, di nasida sanggiat bu nasida mangula sulona di pertikanon di bagasan pos ni roha. So ni di Tuhan di akka naung lansia kanok pensiun, tongdo bonon nami nasida tuarbamu Tuhan, asa tong di hari atuaun nasidaon, tong bude benasida marnida las ni rohana nasian hoyo Tuhan, bude be udah nasida ari-ari ninguduna di bagasan las ni roha. Nah naik pihak kami di buduman nami Tuhan, pada usia kami permaraan, lehon dihami pos ni roha, jala tariparho kami tuari natiur di hari marsugut Tuhan, bude bihami mangula sudah nami tuari marsugut Tuhan. Dosa nol kami siganu pario Tuhan urasi kami sakadon dosa nami asa tuk tamado bihami habauran ni pasu-pasum. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot persauran itu di perbadia ma nama dongani hita salukna. Amin. Amin. Oras. Oras. Oras madita sudiate. Oras.